Kosonlo ko Jangja, laso matric bailo bai chen pass dun mai tu. Chinine pin athai thepinlo ko Jobu ne ta. A matric exam ahut ke chelang phri phri po tok undet tok undetlo. Kanghu alo epak pangni ponpo ladak pen asap asu tok dunpo. Exam hall along pen nangtetji nangcheso oi titi. Nonsi chephere thurelo ko Jobu. Lapu kalilo lahu. Jongsi pini a-result along bang fail pulote choi peri kachethaplo ha Guwahati kachongdat dunlo. Opo, konatlo kedo? Nangsopo matric pass lo. Thak onam damoi po. Pini ke poso so ke kantang nang dun nang dun ta. Anpar ke po, mo penap dik malom lote hedi, DSLR pen KTM bike nangpo po neke. Mathari oi, penap dam ke long ho. Lapen ke po, iPhone dalo depo de iPhone 13 nangpo. Kopi apot, hem phuli pukok nangpangthi ama nangri chingmi chinglok dun cheton ane chepoi chiru ret babi ma ho. O pe ya arloso ke hai dak tak rang rang det tui. Nangtum sinte nangcho artuk dun rok bonte. Nang sinte nangthan therek ente joklu. Ko-an percentage lo ente nangkelong ke la-an sa nangpu nangphlung ilongpo. Nente ke ko first division letter subject phli an chonai. O payar nam. Letter subject phli long seta kom ola thoni tum the non chiru dai. Dona, non dona. E ko Jobu. Laphan ke thengno pen toino tiko phlu yo, kai tene ke hibik susu padum susu pa hapa phi ko. Ko Jangja. Pi mati ko Jobu ho. Nente tension lo tiko ho. Kopi apotsi la-an si tension mati ko Jobu ho. Ba ko Jangja pini itum a-result klangpo mati ko nang tension si ma. Tension si ma kalilo, tension si ada prang prang nai tot sulo ho. Nente tui chepangthan ame ha ekthe pin ko Jangja. Nang ke me ke yang ekthe chot bo. Nente tui me ke yang ekthe ta kalilang padap hi na yang ekthe det an nente. Kosonlo ko Jangja, laso matric bailo bai chen pass dun mai tu. Chinine pin athai thepinlo ko Jobu ne ta. A matric exam ahut ke chelang phri phri po tok undet tok undetlo. Kanghu alo epak pangni ponpo ladak pen asap asu tok dunpo. Exam hall along pen nangtetji nangcheso oi titi. Nonsi chephere thurelo ko Jobu. Ne ke fail dundet te ne puni han koson ma nang sabi ke ne ke chini-etlo ko Jangja no pen ta. Ne pai ta pan si malom pen lo adung arphek bolu chebitan lo tiko Jobu. Koson Jangja itum pass dun ma. Koson ita nangthai thedetlo tiko Jobu ho. Halang ko pass dundet ani rong angbong kan duri ne. Oh, chok ko Jangja banghini kan rap pen nangko ning cheparong ta nang pass dundet ani te. Pass det ani, hem thu ke bike pen mobile ke nangvek pati. Ei, pass dundet ani ladak malom a-college dundet ti hati phusi dun ya korjang arje keme keme cholang ri ko. Choklo ti Jobu, dun nang, dun nang, korjang arje keme keme cholang nang hoi tum ta. Sita la non 10 o'clock matric result klang ibang si nening karkar ne hi chonranglo neke. La-an se si bo Jangja, itum ta pass dun bo, thangthe, pass di ko, pass di. Nanglo ko Jobu ne result nang lang pining de neke ne result lang ahi ko. Choklo ti Jangja, mathang-ilo ne nang lang pipo, mo ne nang call rai pu nang ha, pass lote. Me parlo ko, dante dam nang ho. Mo ke fail dundet ra mo ke, adaprang daprang hem dode ke, pu ta nang pu ilong apotlo ko dam nang. Ahok lo ko nang pu ta da. Pini pass dundet ani lale ne laso rong tangnak det dei ma he ho. Bai, 10 o'clock ke apar lo mati lo, kopi chonsi laso Jobu phone nang call kereklo la ho. Mate ne fail tong fail dun tanglo ma la ho. Ai, fail det te ne kopilo klempo la ho. Ne hem le hidi chainong le kedo ta kali. Lapu kalilo la ho. Jongsi pini a-result along bang fail pulote choi peri kachethaplo ha Guwahati kachongdat dunlo. La me nai pola. Ei, ko Jobu, to pusi rang ho, ke fail ma ke pass ma ho. Banghini ta pass lo tiko Jangja ho. Kilung ke kan masilo. He, o ko Jobu ahok lo ma chubai pilo ma. Ko-an division ho banghini ta. Guji, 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 guji. Eh, lason ma, thangthe la ta ke pass si melo. Eh, ko thangthe lo. Enjoy lo ko Jobu, ne ne pass nang le. Opo, konatlo kedo? Nangsopo matric pass lo. Thak onam damoi po. Opo, opo. Opo, konatlo kedo? Kopisi kahuri ada lelo nang ke? Pini ke kahuri jata kalilo po, ne pini ke tangnak pini ho. Eh, ne bang ke nang dodun joipo pulo ke di? Dojoi nang lo di po nang ta ho, banghini si ke kan cheting lam nangpo pini ke. Pini ke poso so ke kan tangnak dun nang dun ta. Eh, kopi anset lo, kopi chonsi ke kan tap ke kan phru repo. Ne ta matric pass chit lo po pini ke. Ha? Nang matric pass lo? O ko party. Yai po party, party, party. Kopi olo chopo, kopi pi horo nang than to, nam dam lap nang kopi ni ke. Lante po, phak ok lo chena ni ke, phak ok lim ke banoi, chore, chore, chore nang, hope nang, dam an chole nang po. Hei ko, la anchot ma, pini matric ke pass ni ke nang hang ono ho, kopi pilo nang ke nang than to. Anpar ke po, mo pen adik malom lo te hedi, DSLR pen KTM bike nangpo po ni ke. Mathari lo, pen nang dam ke long ho. Lapen ke po, iPhone dalo de po de, iPhone 13 nangpo. Kelong lo tiko ho, kelong lo. Anpar ke po, ne ke college ta Diphu si duni de po de, Diphu si ne jirpo atum ke o. Hey, choklo ti ko nang konat ma kedunji nangning kehang lo. Ho ho, oh, po neke ning arong ong I love you po. Ai. Ning arong nangpo ti ko nang ta matric pass un-edetlo ke. Tangte nang thantha nang e result e koson lo ante. Ko-an division lo, ko-an percentage lo. La-an te hepo, third division, 32% tipo. Ha? Third division, 32%? Asapso ong chet tipo di. Kopusi nang lahai alam ne theno nang kaningje thu hai lang nang na therak me kave. He? Nang la 32% si thekpik, longpik, ongpik dong chitin koloma. 32% pen kepass si, bahari lo, bike nangji, camera nangji, mobile nangji ta ho. Diphu si college do nangji ta ho, bahari. Ba, pusi ta pass e pass lo mati ho. La 32% pen la kepass he, lam nangthak hai lang anta. Non amat ingbo noi, ningve hem nangrap ri, ningve an cholongle nang. Damra. Ba, po arju the ho. Ingbo noi ne thengno pen. Ai, ini si kepass lo. Bahari la 32% si longpik lo chitin. Ili apai apo atum ko-an le tangka kiri keduk, school fees, college fees kipi keduk latum ke nangchinidunde. La-an ta 32% pen kepass si bike nangji, mobile nangji pu hai lang. Therak me kave dahoi atum ke. Ini si matric ta kepass lo ko jubuhu. Ini ne lo. Inti ko jangja, matric pass det aphi ta tam kelong reng keso nang ke fail det ateng mati ko. Ne po pa ning oi lak lo ko jubuhu ne. Ko-an ne matric ketok ahut kanghu kechepaduk pon. Non pass dun det aphi ta hem pen si nangplung thulang. Ali ta bidelo kepass ta. Ne ke hem pen nang-ekat ketong ong ni si lo ko jangja. Ne pon te jora phlak ke sadam lo mane nangkatjui lo ko jangja, phere ongpo ma lo ne ke. Nang ke nang rengsi so chot iti ko jubuhu. Nephan ke nepo hem pen nangphlungjui lo, ningve hem nangrap ri tang ho ne ko nalo an kecho ko. Ba, epo po atum la-an nangne lo mati ko di jangja di, matric pass lo choklo mati ko. Inti ko jubuhu, anta bang ne pon te 32% ke nang em thang a college along admission ta longle lo puti ko nang epu. Thang thelo ko jangja, jongsi admission longdunde pote choi peri chithui nang ha Guwahati malom chongdadun rong nang ko. Lapu mati lo ko jubuhu, kalite itum ke do thai avelo. Matric pass det te bike, mobile, camera si pute thangta longlelo. He? Komat lo ko jubuhu kachiru ho? Ja ho nangphi chelang tha. He? Are Chutki, chumelo nang ke ladak le kachiru ke. Nepo nephan hem pen nangphlungjui. Eh, kopi apot? Kopi apot lo lang ma, matric exam memedet apot lo. He? Are Chutki, nang ke itum a-class topper le kosonsi exam kememedetlo? Ne pen jubuhu an akilu abang isi te exam mesen ke nelitum ta. He, ne anchot lo exam kaheno ke. Ba, Chutki nang kosonsi exam kaheno dak mati. Ne pen jangja ning si kepass dun mati ho. 32% kelongdun mati netum ta. Tangte Chutki nangthan tha to, nang ko-an a-number pen lo ke fail dun ke ante. Nangthan te ne, fail, fail, fail ne, nangthan te ya sa. Doi, fail, fail ne kopi asonsi kachiru re lo ante nang ke. Exam apotsi chiru re lo ne, ning ke-oi lo ne ke. Kopi apot lo Chutki, nangning dok pinso fail det ma. Nangning dok pinso le fail ta ne pass mane Chutki nang mathari. Lahai la maliti. Ante kopi asonsi kachiru mati ho. Kopi apot, Hemphuli pukok nangpangthi amat nangri chingmi chinglok dun chet to nang ne chepoi chiru re ma bima ho. Nangpachelai dun rok ri ti jangja nang he. Bang ante ning ke-oi alak dum te nangkangnek dun choi. Ba, lasi kopi apotsi kachiru re ma bo nangkarju tang bom lo mati ho. Lasi ne ta exam kaheno apot pu nangthan tang bom lo bo. O pe ya arloso ke hai dak tak rang rang det tui. Nangtum si te nangcho artuk dun rok bo ante. Nang si te nangthan therek ante joklu. Exam heno pu ta pu, ako exam pass pu ta pu. Kopi exam kaheno lo ke, kopisi chiru bang tar lo nangthan dak he. Nepo nephan hem pen nangphlungjui lo. Kalang ma, nang ma sabda mathang lo, ne hem nangdodun kang o. Ningve ma dunjui noi. Lake, lake, nangtum ke cheng lelo, nangchongthui lelo. To, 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 chongthui thelo to. Kopi apotsi nangpo nangphlungjui lo la nangthan he. Nepo nephan matric result mepi kipusi aning nangkachethe tang o sita matric result mepi pedetlo. Eh, lahai ke matha nangji lo ti, netum ta lason thot lo. Ko-an percentage lo ante nangkelong ke la-an si nangpo nangphlung ilongpo. Ne ante kekong first division letter subject phli an chonai. Oh, payar nam. First division letter subject phli ta kom ong lang pu ha. Kopi apo long rong lo lake. Non amat ladak pen ingbono chetang da. Kopi apot? Kopi apot, kopi apot. La netum matric exam third division ke pass atum si ning chepa-oi e. Nang abang ke first division letter subject phli long set si la-an kachiru di damra. Letter subject phli long set ta kom ong lang tho, netum the non chiru dai. Damra, non la damra. Eh, ko jubuhu. Laphan ne thengno pen toino tiko phlu yo, kai ke hibik susu padum susu pa habat phi ko. Oi, Chutki nang he dei. Da, damra, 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 damra. Eh, to dampu. Mo non pi ta first division longdun set ke netum thengno nangchiru dei, kai ke nang theng suji. Phaltu mati ko lahai topper dam he ko jubuhu. Eh, tiko jangja. First division letter subject phli long set e kopisi kachiru nanglang ma he ko. Ningkang idi det ong ko. Dao, lang asam nang nang da. Da, mo avelo lahai atum, dam nang. Mo next time pen pachiru si nang di, itum thengno ne achethok veng sudi. Kardom rat atum. Pini ke matric result klang lo mati hadi. Pini arni komat ma la class 10 mate matric result kepass atum aphan an suke. Nelitum Pongtok Creation YouTube channel ahin pen suri suri ahirjume pajirdunlo dei ho. Lapen komat ma ke fail dun atum abang ke ningve ning ke-oi aparty kecho abang nanghang tini pon deri dei ho. Enini dei ho. Lasi lapen neng ke-undunde akorte ingjir atum do-an pusitame asap ta ning chepoi ri. Mo neng la-an sose bor-i ra exam pidun pakka noi, anpar ke nangdun tame pass po. Athik ave ho, mo ke mo neng etok atum abang ke akopai mesen amat hedi. Choneng ason corona dokok ma eyom to yong phlop pen pass det punoi mo ke enjoy po komarli. Lasi lapen neng ke-undunde atum ke mo neng le tokdun pakka lonang dei ho dei.